Eski asır evelsi Frenkistanda qırımtatar tilini ögrengenler. Dersler Şarq tiller mektebinde berilgen. Böyle mektep qurulması boyunca 1795 senesi mart 30 künü mahsus qanun çıqarıldı. O, Milliy konvent tarafından Parijde açılğan. Mektepniñ esas maqsadı, diplomatik missiyalar içün tercimanlarnı azırlamaqtır. Qırımtatar tilinden ğayrı mında arap, türk ve fars tiller dersleri berilgen. Qanunğa köre, tercimanlar mektebinde tek canlı, yani siyaset ve alış-veriş içün emiyeti olğan tiller ögrensin dep talap etilgen. Demek, qırımtatar tili bütün talaplar boyunca kelişken. Bütün ocalar şu tillerniñ saipleri ve Frenk Cumhuriyeti munasebetlerini bilmek kerek edi. Bundan da başqa, frenk ve Qırım munasebetleri aqqında devam eterek, hanlar devrinde Bağçasarayda frenk elçiligi olğan. Larişes adlı tarihiy qoruq müzeyinde qıymetli eksponatlar bar. Frenk gazetaları qırımtatarlar aqqında sıq-sıq maqaleler yazğan. Halqımız nasıl türlülerge, yani noğay, tat ve yalıboylularğa bölüngenleri aqqında resim taslaqları bile olğan. Şarq tiller mektebi ise bugünge qadar saqlanıp qaldı. Oña Şarq tiller ve tsivilizatsiyalar milliy institutı kibi yañı ad berildi. Al-azırda talebeler 93 tilni ögrene bile. Qırımtatar tili boyunca dersler anda başqa berilmey, amma institut tarihında bu fakt müim yerni tutmaqta.